10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2. Arctic Circle Race 2019. Op. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kapitali Aasiaat aallartippoq. Maannakkullu malinnaaviussavagut Aasiaareertut Arctic Circle Race. Yeah. Ullumikkut tassa aallarput. Neriuppunga aatsaannguaq takugissi ulannaqitigeersimassavat. But yeah. Ullumikkut angalanerat ujakkaarnerat assigiinngitsut marluupput. Tassa imaalluni takineq 50,7 kilometer ullumikkut. Taava naannermut 100 kilometerimut ingerlasut ullumikkut 33,4 kilometererlugit ujakkaassallutik. Maanga ingerlanitta nalaani saneqquavagut snescootererluta ulannarlu. Inuit assut kiinai nuannaarpasipput, assoruppasillutik, aamma anorlilaannguarami maannakkut nunasarnerluni. Taamaakkaluartoq sila qujanartumik seqinnerpoq anorlerujussuaranilu. Torrak. Allamik oqarfiunngilaq. Sukkatsittarpummi taamaaliulaarlugit. Qungujullutillu sukkatsikkaangamik. Ingaingammik. Sumiuunerpoq. Qungujupaarlattariarluni qummut sukkatsippoq. Assililaarpakkit? Aap, qujan. Anaanama imaattoq nuannarissaqaaq. Ai, aamma filmiliussuartarpoq. Aana. Christina, aqqutaaq qanoq ippa? Aakattak. Det har været hårdt indtil nu, ja, synes jeg. Det har været rigtig meget op ad bakke, op ad bakke. Ja. Altså, slangesving, ja. Shit. Ja, qujan. Kisianni pikkorik. Nuann. Nuann. Lidt hårdt. Jeg har lovet mig selv, det er sidste gang nu. Det siger man altid, hører jeg. Næste gang jeg skal til Arctic Circle Race, så skal jeg være frivillig. Ilumut. Giv tilbage al den kærlighed, I giver. Hej. Ja. Til hvor 100 kilometer skulle vende om. Tænkte jeg, skal jeg? Skal jeg? Nej. Nej. Og så da jeg kom videre, bare, ja! Ja. Pikkorik. Men jeg synes, det har været hårdt. De her bakker. Op og op og op. Og modvind. Og ja, og modvind. Jeg frøs helt vildt på et tidspunkt, selvom jeg gik og gik og gik. Ja. Siger den, Angela. Sådan er det jo bare. Ja. Og så tænkte jeg, hvis jeg var vendt om, så var jeg færdig lige om lidt. Så var det også lidt kedeligt, ikke? Så skulle du lade være med at. Og lige om lidt får du vind i ryggen. Ja. Ja. Men jeg blev lidt overrasket over, hvor stejlt den pludselig blev derovre. Så jeg lod mig falde. Hørte I mig? Jeg skreg helt vildt. Aah! Kunne I ikke høre mig? Ud med alle følelserne, Ila. Åh, på den første bakke, hvor det gik ned, efter det bare havde været op og op, så skreg jeg bare, ja! Og så var det 30 sekunder. Jeg tager skiene af dernede. Angalalluarina, Ida. Vi ses lige om lidt i campen. Ida. Så. Yep. Bye. Bye. Woo, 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 woo. 184. Woo. Nuann. Naamerluinnaqiganngilagut. Nuna Issittumi. Suu, inuugatta. Qanoq oqartarpat? Nuna inoqqaavi. Issittumi. Nunamiorsut. Qiiarianngilagulluunniit. Nuanningaarmat. Aamma. Qassiuppat maannakkut 160-ertut. 160-ertut marluk sinnerupput maanna saneqquttussat pingasut. Taava una matussaa pingasut saneqquteqarput. Aa, takkuu. Yes. Qassiuppat katillugit ilaasut imaattumi? 160-imut. 106. 106. 106 utoqqatserpunga. Ingerlatilerpoq. Aa, aa. Unittu marluk. Uanga immaqa 20 kilometeriunngitsorluunniit. Sussa! Ajaappiakka naperiarlugit utissagaluarpunga. Kina uteqqaarsimagullumi? Martin. Naluara. Tusanngilagut, tusagaqanngilagut. Pissangani. Assaa ilaa unammerpasikkamik. Suu, uninngillalluunniit. Qungujunngilalluunniit. Qivianngilaq. Kakkiviassuit qanoq masak. Hey, hey, hey. Woohoo! Yeah! Buffalo! Woo, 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 woo! Woohoo! Aatsaat taama aqqummik eqianartigisumik kingullermik. Aingatikikkiartorpoq ataaseq. Hej! Maannakkut tassa aamma campi. Tikittut Aajuna tikittarfiat. Taakani piffissaat imaattorneqartarpoq. Nalunaaqutserneqartarpoq. Taava aaqqakkua suugaluarnerput naluakkaluunniit. Pilaasavagut. Ja. Tikittuarit. Qanoq ippa? Ajunngilaq, 100. 100? Ja. Woohoo! Aatsaam tassa. Ja. Qassit minutsit nikingavisi tulliunnguuttorlu? Asu, ungasippallaanngilagut. Aa. Qilisooqqajaanermut uneqattaamarput taava. Sukkasimaqaat. Tassa qassit tiimerpisiuk? Takunngilaraluunniit qilisooqqajaanermut aqqutaani uneqattaarsuugut taama. Ja. Pilluarit torrak, angusi torrassuaq imaannaanngitsoq. Taamannaasorsuugaluarlusi 100. Sakkortuumik. Anora, qanoq ippa? Anora, kuna. Kisianni ilumut saqikkassiuk ila? Iluallattorujussuarpasippoq. Flaskehals qummukarneratta qilisooqqajaanerama. Sumi? Flaskehals. Nå. Ikuuna taalliorujussuaq. Ja. Kisianni aamma kajanuan. Sakkortoqaaq. Assumut. Taavalu løjpeqarani kisianni kusanaqaaraanni. Anorleqaaq una. Anorlersuutaaq. Sinnakilaarpoq. Pullappoq isikka. Sila nuannerpallaanngilaq assigiinnaasamik anorleraluarpoq. Ingerlasoqarsinnaassagaluarpoq kisianni aamma illuatungaatigut eqqarsaatigisariaqarami. Arpattut amerlasoorujussuupput, sulisut amerlasoorujussuupput. Tupeq kangiatungatsinniittoq siulleq tingereersimavoq, iluarsartuunniarsarivaat. Taavalu manna nunatarput sungiusimaneratigut nalunnagu. Kangisinnerusut ukua qaqqat atuarlugit sakkortunerusaramik anori tappavani. Taamaammat. Naluara, naliliirumaarpaat sikkerhediminngaanneersut juugut. Attention everybody. The start will be at 11 o'clock. Because of the weather, the piste has some difficulties, but we will try to prepare the most we can manage. So be prepared for some difficulties, some places. Imaasiorli, imaasiorli, imaasiorli. Unnuarmi sinippunga. Ha? Unnuarmi sinippunga. Inngilinnguatsut taava. Baby uliartikkama Miiluminngaanniit. Aaruuniminngaanniit. Ineqatii. Massageertulerut. Taati. Pissanganaq. Ullumikkut qassit kilometerissavisi? 57. 57 kilometer. Ulluni allani takineruvoq ilaa. Suu. Ullumikkut takinerpaajuvoq. Takinerpaajuvoq. Kisiannimi sikukkoortussaagatta taanna narluinnaajuvoq. 10 kilometer. Ja, ja. Sygeernissaq kisianni nikilaaginnartaa. Aa. Sisunissaa. Ippassaq qasungaarama nangiartarunnaarlugu aamma. Apuukkusungaarama. Angalassuarina. Qujanaq. Ii. Takuliuk. 126, 103. To, en, go! Ullut pingajuat ullumikkut aallartippoq. Tassa registreerluni aana siulliuseqqammerpoq. Ullumikkullu tassa qassit kilometerissanerpat taamanna kingulliit. Sumiittuuna nagu. Campimut apuuteriikatappugut. Campimut. Siulliit apuuteriikatassimapput Martin Møller taavalu Philip Billingham. Kisianni 100 kilometerertuni aamma Bent Salling apuutereerpoq allarpassuillu. Maani Inakia nuanneq inuppassuit hurraartuuteqattaannaavullutik illersuisaqattaarpalupput kikkuugaluarpatuluunniit tamaasa qaffatsinniarlugu Inakiat nilliasaqattaartarlutik illersorlugu. Nuann. Oqaluttuinnarmullu taaka immaqa oqaatsit 30 nalunngilaa Kaalip tyskisut kineserisut. And you have sleeping 2 days in tent. How is it? I didn't sleep a minute. Minute? Yeah, I didn't sleep much. It was windy and my roommate was snoring. Where is he? My room. Killed me with the snoring. Sapo. Siggi Hinka Thomsen. Good. Congrats. See you. Bye. Yeah. Oqaluttuassaqarpugut. Miki Thomsen. Assa suli nukissaqarpaluataarpoq. Tigivaa. Ullut pingasut 100 kilometer ingerlareerlugit. Apuupput taamaalillutik. Sinissaannut. Ja, tada. Taamaalillugu apuuppoq. Taava maannakkut nungunneqarsinnaagunanngitsut. Serie V, qorsuk, 142. Serie V, taava tullissaa makitsissutigineqassaaq tassalu. Femoghalvfems Television. Black and white television. Oh, yes. Piningiaqqaam. Tiuteqarpisi? Ja, N nummer 120. Qujan. Hvid 120, serie N som Nick. Tassaniumi aamma apuulluni. Kingulliitigittut. En, to, tre. Hurra! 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 Hip, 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 hip. Hip, hip. Taamaasilluta Arctic Circle Race nakkaserparput. Neriuppugut malinnaalluarsimassasusi tullianilu takussaagut. Arctic Circle Race. Jupi, jaa, jupi, jupi, jaa, jupi, jupi, jaa, Arctic Circle Race. Jupi, jaa, jupi, jaa. Jupi, jaa, jupi, jupi, jaa, jupi, jupi, jaa, Arctic Circle Race. Jaa, jaa, jupi, jupi, jaa. Jupi, jaa, jupi, jupi, jaa. Jupi, jaa, jupi, jupi, jaa, jupi, jupi, jaa, Arctic Circle Race.